Kito ini kan 2021 lah nak habis. Nak 2022. Kagek kan ado nak Agustus pulo. Nah, lomba apo lah yang bagus tiba ado kan? Kemarin itu ceritonyo ado lomba panjat pinang. Kan tinggi pinang. Perlu wong enam, wong tujuh naik gini kan. Jadi dinaikke oleh wong itu kan. Oh, besusun-susun. Jadi ruponyo yang di pucuk sekali tu banci. Lah sampai di pucuk, turun dio ni kan. Nah, ngapo turun? Dengar dulu. Jadi naik lagi kan. Lah sampai pucuk, turun lagi kan. Nah. Sampai tigo kali. Jadi sampai bawah, kawan yang nanyo, "Ngapo dio dak kau embek?" Dio di pucuk itu. Banyak kulkas, TV, segalo macam kan, kupon-kupon be kan. Jadi dijawab oleh dio, "Aku dak perlu hadiah itu, aku ngembek geli yang bae." Lantas ya. Jadi harus meluk kita. Ya. Waktu turun tu ngelungsur. Geli.